Bueno, nos a kuminsá na 2023 ku e pilot di e tres intervenshonnan pa e mayornan, ku ta family mediation pa esunnan ku mester solamente sinku gesprek, ouderschap blijf pa e mayornan ku ta den un complexe scheiding, nan ta haya hopi mas psico-educatie etcetera, nos ta papia hopi mas ku e muchanan tambe, usa métodonan di signs of safety, kosnan asina. I parallel solo ouderschap ora ku tin un mayor ausente òf e mayornan tin hopi violensia, etcetera, etcetera. Bon, loke nos ta wak ta na 2023, e último lunanan nos a kuminsá i nos tabata tin 10 persona ku a inskribí en total. Anto bra den e den esaki tabata tin tambe toevallig 10 mucha ku tabata tin den e trayekto. Anto e aña ei nos a entregá kuater plan di mayor kaba. Anto na 2024 nos tabata tin 157 mayor ku a inskribí pa un trayekto. Anto nan promedio di edat tabata 36 aña. 24 nos a papia ku e muchanan tambe, nos a papia ku ongeveer 75 mucha. No? Anto di esei nos a traha nos kindplannan, etcetera. Na 2025 nos tabata tin 242 inskripshon, di kual for mi kabes tabata tin 79 trayekto ku a sigui. So tin nan ta inskribí pero despues nan no ta sigui. Anto e average di e edat di e mayornan tabata 35 aña. Nos tabata tin na 2025 un total 358 yu den hunto ku e mayornan den e trayektonan ei, di kual nos a papia ku ongeveer 85 mucha, één op één gesprekken. I na 2026, awor aki na e luna di, nos ta na luna di yüli, nos tin 139 inskripshon, di kual mayornan e edat ta promedio 35 aña tambe, i nos ta wak e muchanan e edat tambe ta promedio 8 aña. Anto 210 mucha den e trayektonan. Na plan di mayor nos ta ofresé e één op één gespreknan ku e muchanan, pa nan traha nan plan di mucha, nan plan di kleuter òf nan plan di hóben. Pero tambe nos tin intervenshonnan di kies, den grup, den grupo. Anto nos ta wak ku den nos trayektonan ku e mayornan, tabata tin muchanan ku a kuminsá ku e mayornan ku één op één gesprekken i despues a bai e grup intervenshon. I tambe nos tin muchanan di e groep interventie ku despues nan mayornan a bin plan di mayor pa intervenshon. Hopi hopi mas e tatanan kier ta presente den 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 nan yu su bida. Pero tin biaha nan no sa e derechonan, nan no sa e kamindanan pa kana, nan no sa e importansia ku nan tin, e ròl ku nan tin den e mucha su bida. Pero babu, e e no solamente tata ta importante den e mucha su bida, pero ful e netwerk di e mucha ta importante den su bida. Foral e wela i e welonan. P'esei awor aki na Plan di Mayor nos tin un èkstra produkto ku ta e oma i opa plan. Paso e wela i welo tin ku sa nan ròl den e bida di e mucha i tin ku sa nan grenzennan tambe. Kieskamp ta referí na Kies, ku ta Kinderen in een Scheiding, ku ta un programa di intervenshon ku nos tin na Plan di Mayor. Nos ta hasi dos tipo di kies, nos ta papia ku e muchanan di edat di 4 aña te ku 17 i nos ta hasi e Kies programa tambe. Pa aña 2026 nos lo tin e Kieskamp, ku ta nos di dos edishon, mirando ku na aña 2025 nos a organisá e promé Kieskamp, unda ku nos tabata tin e programa di Kies mes pa e gruponan di mucha i tambe diferente otro aktividatnan, manera nos tabata tin K9 di Korps Politie Aruba, nos tabata tin Korps Brandweer Aruba, diferente otronan tambe i nos a bishitá diferente parkenan i hasi otro aktividatnan tambe ku ta leuk ku e muchanan. Esta eigenlijk pa e muchanan ku ta bini di mayornan ku ta separá òf divorsiá òf ku ta bai hasi esaki, pero por ehèmpel si nos tin muchanan ku ta bisa nos tin un mayor ku a fayesé òf ku ta bibando ku un voogd, un otro persona òf ta kai bou di organisashon, e muchanan aki tambe ta wèlkòm. E idea ta pa nan por haya un programa di intervenshon unda ku nan por papia di nan emoshonnan, di nan situashon. Nos ta siña nan tambe kon pa bai òm ku esaki, pa nan wak tambe ku den grupo ku nan no ta nan so, ku tin mas muchanan ku ta bin di kasnan ku e mayornan no ta huntu i ku esaki nos ta add mas aktividatnan derbei pa asina ei nan por pasa un vakantiekamp leuk tambe. E Kieskamp ta kuminsá 3 di ougùstùs te ku 7 di ougùstùs 2026. E ta 9 or di mainta te ku 2 or di mèrdia i e lo tuma lugar na Janes Montessori High School ku ta situá na Kudawecha. E preis pa esaki ta 50 florin. Pero nos a pone tambe e parti ku si un mayor ta bisa: "Hey, mi no por cover esaki", nos por pone e parti tambe ku e mucha ta risibí esaki gratuito.